Professor Arthur Peter Mutharika wafika malo ano kuno kumangochi paboma. Choncho panopa galimoto zikuyenda pang'ono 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 ndithu kulunjika mbali imene ayalana mafumu. So mafumu ayalana penipeni pa roundabout ya paboma pamangochi pa msewu umenewu, ndipo tu panopo galimoto zija zimakhala pa mdipiti zikudutsa tsopano, kotero kuti imene yatsala kuti ifike pano ndi galimoto imene wakwera Professor Arthur Peter Mutharika, president wa dziko lino, imene ikuyenda pang'ono pang'ono. Ndipo tu amayi komanso abambo kulephera kugwira mtima, ndipo tu panopa kupita komweko kufupi ndi galimoto imene wakwera president wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, pa ulendo umenewu ochoka tu ku Mangochi kupita ku Lilongwe. Ndiye mmenemo ndi mmene zilili kuno ku Mangochi. Kuli anthu ambiri amene asonkhana pano pa boma pa Mangochi. Nthawi zonse Professor Arthur Peter Mutharika akamabwera kuno ku Mangochi kuchokera ku Blantyre kapena ku Lilongwe, komanso akamachoka kuno, pano pamakhala khwimbi lalikulu kwambiri la anthu amene amasonkhana pano kuti tu amuone president wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika. Choncho panopa ndili ndi mtolankhani wathu ameneyu ndithu Chinawa, ndili naye pano afotokozepo ziwiri zitatu zimene anaziona, chifukwa iyeyu amakhala konkuno. Monga wafotokozera mzanga Cosmas, pano pa mphambano yayikulu ya tawuni ino ya Mangochi pasonkhana anthu ochuluka kuchokera ku nthambi zosiyanasiyana, ena ogwira ntchito mboma, pali mafumu pano, ochita ntchito za malonda, komanso adindo ena osiyanasiyana, pomwe akufuna kuperekeza mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, pomwe akupita mu mzinda wa Lilongwe kuchokera ku nyumba yake ya ku Page House. Chikuchitika pakadali pano ndi choti mdipiti wa galimoto zimene za mtsogoleri wa dziko lino zayima pa mphambano ino, pomwe akuyembekeza kuyankhula kwa anthu amenewa amene asonkhana pano, akhale akuwapasa moni. Apa taona mafumu asonkhana mbali imeneyo, pamene mtsogoleri wa dziko lino tsopano akhale akusika kuti apereke moni asanayankhule kwa anthu amenewa. Taona galimoto imeneyi imene imakhala ndi nsanja ine poyankhulirapo ili pamenepa yafika, komanso galimoto ya mtsogoleri imeneyi yafika. Pakadali pano, zanga Cosmas, tikuona mtsogoleri wa dziko lino akusika galimoto imeneyi, komanso mayi wa fuko lino, Professor Gertrude Mutharika, kuti apereke moni kwa anthu akuno kumangochi ya. Ndipo nditero kuti zikuchitika motero. Zikomo kwambiri, mzanga Geoffrey Chinawa. Ndi mmene mwamveramo ndithu, galimoto ya president wa dziko lino idakali chiyimire pamenetu anthu asonkhana mbali zonse za msewu umenewu. Monga mja timafotokozera muja, mafumu ali pano koma nkhope nzowala kuti amuone Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa dzana mmene timaperekeza president kubwera kuno kumangochi kuchoka ku Blantyre sanayime pano malinga ndi nthawi, tinafika mochedwa. Pano patsopano Professor Arthur Peter Mutharika watsika mgalimoto imeneyi. Monga mmene mukumvera nthungululuzo ndi chisangalalo chimene anthu ali nacho kuti Professor Arthur Peter Mutharika watsika tsopano mgalimoto, kukweza manja mmwamba, kukweza manja mmwamba pamodzi ndi a First Lady, Professor Gertrude Mutharika. Ndipo ndikuona pamenepo a president kudzagwirana chanza ndi akuluakulu awiri atatu kuti kuwapatsa moni. Ndipo pano tsopano a president atenga microphone kuti ayambe kuyankhula kukhwimbira wanthu lomwetu lasonkhana pano. Panopa pali anthu ochokera mbali zosiyanasiyana, ena achipani, ena ongobwera, ena ochita malonda, ena oti amangodutsa koma chawakomera kuti nawonso mwayi umenewo asauphonye oti amuone Professor Arthur Peter Mutharika. Choncho nthawi ina iliyonse pano a president ayamba kuyankhula. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ononse. Zikomo. Bwanji. Ine ndikukwambiri. Oye. Lero ndayima pano kuti ndikusaluteni. Ndabwera pa 23 June 2020 atandilanda boma, munandilanda kuno ndi manja awiri. Pa 30, pa 16 September, ndalumbiritsidwa pa 4th October, 24 days, eh? Ndapita ku Lilongwe, nyumba kweko inaonongedwa. Ndiye ndinaye ku Blantyre, komanso pa Page House. Koma lero ndikupita ku Lilongwe kukatenga boma. So I'm physically going to Lilongwe now to take the government. DPP government lero ndikafika ku Lilongwe madzulo ano. Choncho ndimangoti ine ndikutsanzikeni, koma ndizibweranso nthawi yosiyanasiyana chifukwa nyumba yathu ili pano, nde tizibwera holiday. Abale anga, kuti pilize muzindi ya apolisi licheza ndizo zimene zikuja kuno kumango. Ayemba kuti chaka chino tingati uboma, eh? Ndebe boma tutaitenga sopano. Choncho zikomo kwambiri. Nonse tizaona September ndizambe masiku. Zikomo kwambiri. President wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, kuyankhulatu kukhwimbi la wanthu lomwe linasonkhana pano pa boma la Mangochi. Padakali pano chimene chikuchitika, president akuyankhula ndi akuluakulu awiri atatu, kukamba nawo nkhani ziwiri zitatu asanachoke kupita kukakwera mgalimoto yawo pamodzi ndi a First Lady, Professor Gertrude Mutharika. Ndi anthu akuyimba mosatopa, nawonso mafumu, poti mpafupi pompa pamene pali a president, akubwera tsopano kugwirana chanza ndi akuluakulu osiyanasiyana pamenepa. Komanso pomwepa pali mafumuwo amene ndithu nawonso akugwirana nawonso chanza, kutsanzikana nawo. Monga mmene mwamvera, a president anena kuti ulendo umenewu amadzangotsanzika kuti akuchoka kaya akupita ku Lilongwe, koma ananena kuti azibwerabwera kuno. Mzanga Geoffrey, a president ayankhula, mwina pali zina zimene umafuna kuti utayankhulapo kuti anthu amene akutimva pa wireless MBC Radio 1 komanso amene akutiona pakanema wathu wa, TV, wa MBC TV amve. Professor Mutharika anatenga MBC oye! DPP oye! Pano pa president ayima, zikuoneka kuti chakomeranso kuti afuna ayankhulenso kwa anthu amene ali pano. Pali mawu ena amene anafuna kuti awafotokozerenso anthu amene ali pano. Afumu afunsa za njala, kuti njala yatha. Chimanga tachipeza choposa 220 metric tons, tachigula ku Zambia, chiyamba kubwera Friday. Pano Ninja. Atusande chimanga ayi. Kai chimanga cho. Ndiye ala. Kwendika. Apresidenti tu amaliza kulankhula tsopano. Chimene anafuna kutsindika kwambiri nchonena kuti analonjeza nthawi ya kampeni kuti akangobwera pa udindo umenewu, kubwereranso pa udindo wa president, njala mdziko muno ikhala mbiri yakale. Choncho anafuna kutsindikanso kwa anthu kuti adziwe kuti chimanga chapezeka kale ndipo kuyambira Lachisanu akhala akuchigawa. Mzanga Geoffrey, unamvetsera bwinobwino, motsata bwinobwino zimene amafotokoza president. Mwina pali china chimene umafuna kuti utambasulepo kuti anthu amvetsetse bwinobwino? Mtsogoleri wa dziko lino, Professor Peter Arthur Mutharika, wa uyambirira wayamba ndi uthenga othokoza kuti chibwerere kuno kumangochi mchaka cha 2020 anthu akuno kumangochi anamulandira, komanso ayenda naye mulendo onsewu mpaka na pano atenga boma. Akambapo kuti akhala agwiritsa ntchito nyumba ya Page House ngati kotumikira kwawo, ngati office, ndipo atsindikanso kuti pamene apita ku Lilongwe sindiye kuti asiya kugwiritsa ntchito kukhala kumene ku Page House, komanso pamene akupita ku Lilongwe akhalebe akutumikira dziko limeneli. Nkhani ina imene anatsindika mwamphamvu ndiyo imene yakupezeka kwa chimanga. Akambapo kuti muthenga wawo mu nthawi yokopa anthu unali kuti chipani cha DPP chikhale chikuthetsa njala, ndiye pano chimanga chapezeka Lachisanu likubwerali kuchokera ku Zambia, anthu akhale amba kupindula. Nkhani ndi imeneyo, zanga Cosmas. Zikomo kwambiri, mzanga Geoffrey Chinawa. Nzoona ndithu, padakali pano president amaliza kuyankhula pano pa Mangochi pa boma pa roundabout, ndipo tu panopa kwakwera tsopano galimoto yawo kuti ulendo ukhalepo pa ulendo umenewu wopita ku Lilongwe kuchoka kuno ku Mangochi. Choncho anthu onse manja mmwamba pamene a president akukakwera galimoto yawo pamodzi ndi a First Lady, Professor Gertrude Mutharika. Ndipo tu kukamba za mmene palili pano pa roundabout ponsepa pakongoletsa ndi mbendera ya dziko lino. Ndipo tu padakali pano nthawi ina iliyonse tikhale tikunyamuka tsopano kuchoka pano pa Mangochi pa boma pa ulendo umenewu wopita ku Lilongwe, ndipo paliponse pamene tidzima chikamkomera president wa dziko lino kuti afuna ayankhule kwa anthu, ife tilipompo kuti tizikupatsirani zonse zochitika. Padakali pano pitirizani kuonera MBC TV komanso pitirizani kumvera MBC Radio 1. Pamene tiyimepo tikuwuzeni, tidakali nanu limodzi. Zikomo. Nawu uthenga ochokera ku nduna wa zaumoyo. Mwa mitundu ya khansa yonse, khansa ya khomo la chiberekero ndi yomwe ili yochuluka kwambiri ku Malawi kuno. Amayi ambiri akudwala ndipo ena akumwalira kumene ndi matendawa. Pachifukwa ichi, unduna wa zaumoyo unayamba kupereka katemera oteteza ku matendawa kwa atsikana a zaka 9 zakubadwa mdziko muno kuyambira mchaka cha 2019. Komabe undunawu ukudziwa